Bueno, mi gente, sí, vos otra vez regresamos. Vamos a ir a ver qué onda ahí. Vivo, No pude. no tengas miedo. Ay, que con hormiga. Y aquí se utiliza, Sí, aquí fue. allá abajo, fue. Porque como dicen que, Hoy, pues, hoy los chuchos, hoy los chuchos, Dios. es que como dicen que aquí se pone una mujer colgada. Fue pollo. Pero que feo, lindo, volado. No se mira nada, solo la cañada, se mira ahí. Parado, señor. Ve. Ay, pero sí, sí le hizo feo, volado, Dios. Hasta el corazón sentí que me palpitó, Dios. Uy, a medio camino, pero Uh, más que a mí solo me habían dejado allá. y yo pensaba cuando te caíste para qué, o te ibas al lado, más. Ay, están los chuchos. Bueno, mi gente, espero que les haya gustado el video, porque vieran que esto fue una sensación inexplicable, porque sí estuvo feo ese grito ahí. Bueno, suscríbanse y para grabar más contenido de esto. Gracias.